zinga hongjui ron har chuak chuan zan lama a thil eina hnok ni nge ya langa hmu chuan che thinga in ti hle thil thleng te chungai to chuak zu chutin a zak thar le viau bok jun honen anin hmu hnuwa a rui dan te le hoyang a biak dan zong zong te chu chiang takin a ngai to le ta anin thla la ya hoyang an nakto zinga kanin hmu don nia a ti chungai to chuakin akong ka kik ri chu a sha chuan a in per tho ngal vane thla takin akong ka kik tu chu heji lo ni hlau lu tu ra asom na chu narin heji chuan tu chuan ei chua puya asom zo ka a in siam chunga pona alo nga thei thu chu a soi bok hongju po chu a phur le hle to hoyang po in tu chuan siamin apute chuan phur takin ei saka a first love chungchang soi pui tum vyang ma se hoyang chuan thudang rol tel zel thung bek ukan a in chung nu tu chuan ei asom ve a ro cha chu hoyang chuan a chu lo ti a nyal ngal burin a lo phuna sa hle lung chalo a nei thu soin a phun no bok hoyang po chuan nei thiam lo le diwa wangin mi pahni ei khop cha siam thu a soya ani po khi ni zan lama a in ve karin wangania apute ya na lo ti chuan chiang takin a in ve ti shema se a chang zui lo hongju te chan tun po in tui ti takin an thil order te an eya an ei por to lama heji chuan engwanga ni zan lama run rui nge ani ti asota hongju chuan pe hel tum hle ma se a best friend ani angin heji chu abum theilo ngai dama dil ringota heji heroin hoyang hne na dil zok turina shil alo le lom na puala in mukhom turan ni la ya tlai taka alo thleng le rui chunga alo thleng chu hoyang hne na thupa choi turin atiboka a rui chana chuan lam sang sang soitum ma se jun hu wanga ni ti chu a soi le tange nge heji lung oi lo ding hluai chu din pui ve ngalin atlon nga char bok heji in anei man petura ati po chuan ti lung oi lo bel a hlo wangin thil dang du ala neyem a zot hlau bok a ina anom hnuwa zan lama thil thleng te uluk zokin anin zot chiang le a heji hne na chuan a ma chhon dan chu chiang takina shila a soi ang tak chuan jun hu chu pa ngai takina bia a ma se in biak falna hunan nei a hlo luata chuan lam tura siam na sa hle thung pa ngai taka om atum luata midangin in turan offer piang apom zela chumia wanga rui em ani bok heji in thil thleng te a shat nuwa a mel chu a en chian saka acha na te awanga a mel builak turo mangte azon lain hongju chuan acha lo thu lo soiwat heji hne na chuan hoyang a hmudan azot let ve le ta thunga ama ai chuan alan dan dang to katia apa sot mai ati chuan hongju chuan angai ven lo lamani wangin angai thaliam vel mai maya kumsom liam ta a alaka ache dan chu chiang takin ala shereng bok le khathon an thon cheu hnuwa po engma chan a pek du lo wangin hongju chuan a rel shep to a heji heroin a soi che phal chuang lo hongju chuan beidong to mai turina ti a nangpo junhu laka i beidong mai thayem ni heji ina ti ve ta si wangin malak sakdan thar angai to saka a chan nge ina turin midang sha ta puanzar chu a rot ta bok hoyang te classroom green board ta chuan a lekha thon don te chang tura in zia kwaw chu midangin an hlimpui viau lain hoyang heroin angai to non ei lova ano dre ngal vek chung thil te an soi chhuat nuwa po heji chuan hoyang laka be seina ala nei fan wangin ama a kuzia kan entir khan ila sha em mundanga ila zinang min ti kha english ma kan son em boka pasal ka nei chuan ram danga ko omdon ti na ani nge ya a omzia chu ti in ti sha thiam fashion hoyang nen an la in kop ngei be sei tak chuan a soi vela hongju po chuan lo phur pui le hle to in an pani chuan an hlim dun hle hoyang poina putia hne na a in chung nu chung changa zo chang ve ta boka bekuk chuan changkhat lian zet in shon to an ni wangin chan chatak ang che an ni to thu te chu a soi ma saber bok I in chung nu chu khopui min fan pui turin lo shil ro ati a bekuk chuan a first love chung chang bok zot le in nimin lam imang chawak lowem ni Korea a omna ni thum chau huni nei to a ti in khopui fan le a du chu ma ka ti hle hoyang chuan thil dang sei lovin a phone na ban saka
tuna shiro I tu pakho pui fan pui tura I du thu soila ati a beguk chuan phone chu lamai lovin I dan hi nangmai anglo riau engi mudanglam ka she theya ni keima lam dik lo wange ni ati kwa le hoyang chuan do thei to lovin phone chu ada le ta thil zo harpo ni lova tia chuan lam siamin apute yan angai ko yang ti hlau ru tak chuan a in thiar film san da ya hongju te chan do nin ngai zong nei a chu le chu lo ti in kara an lo in nya lai chuan bekuk ne na changin phone ko le donga bekuk chuan naktuk lama enge ti do na zot ma saber abyak lain hongyang po chuan an chong chu alo ngai thla uluk hle hongju in engma ti tur nei lo thu a sha chuan ama khan blind date kha inei ve sia inin mule kalo ringa ati a hongju chuan ngai zong nei man din muna ading lo ti a she lain bag up pot chuan lo pom pui hle chutyang zonga lo pom pui chu he ji chuan du lovin nangpo in date nei ti ka shania date nei lain engtin nge hongju ne na khatyang te lo soi ngam zo ka ti in ngam tlak takin alo khak wat he ji o sha jwalin bag up chuan he ji ne na a high school kalna chu hoyang ne nain an anga nimin lama an reunion chu soi chu atuma hoyang lawin rol vatin phone chu ala son da ya a soi tum tak tlang tak a soi mai turin a shile begu po chuan pe hel to lavin hongju chu a bele a ama a athalak mu tir to kha ala sha empty in atupa chu hun re tak nuwa korea a lo let le wangin len chwa pui turin ange na hongju chuan athalak mu chu me chno pang anga angaya wangin atunu ani anga len pui chu a man reng thu in lo chang wat hoyang chuan a chan na angai tharenga beku kan anin mu hun tura shila phone an da nuwa hoyang chuan hongju in me chia anga angai ti a chong dan a sha thiam vek wangin eng thalak nge a mu a zot ngal hongju po in heji ne na beku ka tunu thalak a nei chu a mu tir ve a kiu tan ti dun hle hoyang e ro me cheno pang anga an cheina ber kher a mu chu alom lo viau thung engwanga chu thalak ber kher mu nge ani a zo chuan tun me chia ko theilu tuka ti in hoyang a riru tur chu a she thiam ve lem lo hoyang chuan a first love ni rafa a in chung nu in shwai tira du sok ringot po chu angai to na ati thui hle ringot hoyang a kalson tur chu a thom nu hak da na a zota hoyang an a chom ve ve ka wanga zota ni a ring kha hoyang an ti chuan a mulo ti in ka have du thawanya ati a hoyang chuan zongla alo lang mayang ti in angai poi mo lem law hongju chuan he ji chukal ve turin a soma he ji chuan a nar ngal bur som lui tlatin kan pani hi chuan chen shan thei kan ni lo kha ati a ma se he ji chuan nar le in no pang chu no pang in soi tur ani ti in a in ti pui tling bik hle ati tur te a soi nuwa hongju point a thu soi chu dikati vele thowa a som lui to law me cheno pangkom hlim na tur te chu angai to kwal vela atu khwa awar nuwa hongyang chu phur takin in siama aputia thuam no te chu ama ta angma in adu du athlang kwal bok dar thlanga uluk teka ain en nuwa hongjui chhon tur chuan akala dor viwa chang chuan hongju chuan me chia ang thawalanga in abia a hoyang a chan na shat nuwa ero me chia ani lauti a sheve chau tunuwa nei ni tura angai la ya mi pa o in a chang dai chu maka ti viau bok hoyang a mu ro chuan ami mu tum lo li tu ka ni wangin kongka chu khartum zo ka achanga hoyang chu alom lo hle ami mu tum anga ani lo thu soi ma se beku ka tupa ani miaw wangin ti the nei chuang lo inin chunga chu keima ka ni ti isha te chuan ngal ve mai tur che alom ati ringota hoyang chuan ama ani wanga rodani ti chu soya tum lawe I thutia mi thei ngile tu emni ti ya a shat na chalau chu zuwa in wanga nga ya in to lo tura ati chuan I lo boy na tura lo ti in alom lo hle hoyang an min ti hlim turin in tiam vek to a ati chuan I du le nang ma in ti hlim mai ro tia kal san chu atuma hoyang chuan chel vatin chwa poi turin a som chale hongju po chuan bekuk ne na alo in soi fel vek to wangin kal chu a rot vele tabok hoyang ani ta ka chuan he ji she chhuakin bia ka tum ngal
ma se a betlang theilo thung a hrai tu turani angin hoyang chuan motor khal tur ti in chabi a pe a hei ji thung chuan body massage na tur ngai to in phone mang dai lo ni hoyang an ti tur danga nei ti a shebok nen anin mu thei ringa a plan lo kan sel vek te chu alung oi lo hle ringot hongju in alo bia angem ti ya phone en le don la in apa lo kala an zirlai te ne na tlanglon turan ni angin insiam ve ngal turin a shila heji chuan peilo vya ma se ti tur dang nei lo wangin akal le nge don ani hongju chuan motor khalpa in engia ti du a zota pute hne na ikuta engkim da turin itia ni lom ni ti in hoyang chuan lo chang kha te chu me cheno pang lum om set ini do ni mokati wangania ati a hoyang chuan engang po in ngai se a thavek alo ti me cheno pang anga alo ngai chu hongju ani tlata wangin a ho phal law chutyanga hoyang an a chan ta ka chuan hongju point alo plan to te anga kalphot chu atuma abe sei anga thila kal lo lain hoyang ero in a hlimpui phian thung amusement park an kala hongju chuan tlangwal shwainan chuan no pangchia deuh tiril ruma se hoyang ero in poya ti lem lo hongju irot anga pianga chuan atel ve zela an hlim dun phian bok heji biak po ala tum renga a phone a chang theilo tluang zel bok hoyang po in bekuk ne na changin message adunga zona anga le hle adu pho chuan heji abyak sak thei thu asoya heji chau chu a classmate hlui ni ya asha ta wangin ani nel vyang tura angai bok hoyang ero in lo boy lo turin a shil hongju in damdoi pek pa a thil dang ti le tura rot la in hoyang chuan a ma a an chuan na ho chu a lem ti in a ai lo oma chuan chu a rota a in ti huai li tu chu hongju chuan oi lovin email po adan vek to kha le khavar ang mai lo mi ni ati a hoyang ero in avun rong ve shim anga soin skin care ka mang vaksi lova ti in alo in soi thei hle hongju chuan lom thu a shila hun rei tak a chwa har to lo wangin mun danga zin ang mai ni ya ain ngai thu a soi bok hoyang an thil dang ti le nga la rot chuan hongju chuan stage dot le ti tura in wa sai tur chuan alo shil anti tur list dotami chu noodles thak e ni a hongju in foreigner tenen ei nge china ni hi ati chuan korean ve thau ka ni hi alo ti wat sangpila restaurant a athil thak ei theilo sia a mu to awangin hoyang chuan a chau ve viau bok a chak zok du anga hunan man don awangin an phur dun hle an ei chana hoyang a tui ban tur chu hongju chuan lo dang wat ma se hoyang chuan tor theilovin ala luya a in ngal bok hongju in thil thak ei theile ti a sha ta ka chuan a ma a ei theilo viau si chu a chana zota hongju chuan a ri changa a thak ngam na atlak nyam chin thu a soi ve mai bok ka du chu ka soyang o hongju ina ti chuan hoyang chuan lo nial ngal ma se hongju I du angin foreigners ten an tlo chin na hmuna chuan an kal le nge han bok an ha ve bok hongju chuan korea azin chuan chulai hmun chu atlo nge chin thu soin a han bok voi khathak na ani angin a phur hle ka hak hi chia hlo kor ni lom ni hoyang an ti chuan kanin soina chaklo zokinya lom ti in hongju chuan enga ma angai lem lo a phur hle ringota tu zokin nge intilim tura kalpo a shat lau ti in hoyang chu aphuna a chan po ama tilim tura shwai tu zok chuan nuama ti em wanga ni heji po phur lo zatin tlanga chuan a kal ve zela midang in nuaman ti em lain tlanga han kal chu engma a sot na a sheve lem lau phun nuan no a akal lain a in ra pel dewa wang chuan atlu dona vane thak takin gyangte ka na lo dum mana anom dan romantic taka chuami pachelo taka be sei lain gyangte ka hmu chuan ati har chuak chiang hle gyangte chuan ake en saka heji chon var no sar mai hmu chuan ake en kol chu ati mia lo tur thilani ti sha in ake chu a the leng lopa heji tlutur chuan asama a cham sak wangin an tlu ve bok ngai damanin dil ton ve a heji chuan asama a cham na chan chu ati lui ni lo ti in sambu anei cha ati wanga ni ti in do ta soi ringot gyang te chuan mak ti viau ma se a hlim pui viau thung
Giang te kal nuwa a chu chola phone check la in hongju message chu a en masabera ka message I mu huna min lo ko ro makiti deuh tur thil ka shilang che alo ti uncle be cook atunu chungchanga engma mak tur ka shilo makmin ti tir tur chuan hoyang ani iti anga yang ti in hongju chu betalo chuan a phun no psychopathia a safe changa a message don chuan ti thin rimin man mo takin tlan ho ngal tu dang ni lawin jun ho ani kongrol rem lo tak ni ma se a man mo ema wangin atlan ho par thei bok hoyang chuan hongju thla alak saka anin tin re ngai to in hongju chu athlak te ya chuan alom lem lo hle lakdan tur te anin shil nuwa anin post chale a hoyang chuan la thiama intive viau thung thalak lam a in hoyang chuan hongjui chevel chu mu nama ti zo ka thla alak sak la ya phone call adon thu shila koli dong ati chuan an nam thil soidan shim nianga in hongju chuan a chhia hlo ani ang chuan thu a pe a hoyang an phone call ani thu a soita ka chuan hei ji ani ang ti in abula om chu makati don lutuk ti a sha ta wangin a phur hle phone call chu aman chang jok turin ati bok ma se hoyang chuan carpet ka ni dona sin he koli chan chuan carpet ini ti na ani mai ti hne na changin ania ati a hongju chuan jun ho ani ti a shengal hoyang hne na chuan a phone chu kol sak dai turin ati a hoyang po chuan carpet ini lo nan kalo ve nge ati let ve bok thla anin lak sak le nuwa hongju chuan hoyang chu adin tir ve thunga adin mai la ya alak te chu alang chabi ka tiru hle bok heiji poin junu chu achang renga in chunga changa arun chwa ve le junu chuan hongju in a phone call a chan theilo thu chu asoya heiji chuan mi dei te nei awanga chang man lo ani thu chu a shil mia heiji in a hwa zia thu patum mi lo chungpo in junu chuan enga ma angai lo hongju chu la du mel takin a chan chin asoya heiji ro in hongju I laka a che dan te le hongju na zia a shat ve vek wangin engti kong zong po in a ho fai vek ani ber junu kalyam nuwa po ala thin rim hle a hongju na taka a siam nuwa pa ngai taka aron in lan le thei chu mi pa ngai ani ring lo hialin hongju in ala ka ril ru apek le mai chu a lau hle bok hoyang te po an mun tlo achang chuan an ho ve do na hongju chuan hun rei tak chu tiang hun thol chu a nei to lo wangin nuama ti in chaw na pina in sha a thala ka nei chhun te tlema ti chu hoyang chuan apom ve lem lo ro asur suya hoyang an a jacket khum tur ra phel atum la in hongju chu ka lampanin akal nal kara khale tur chu hoyang chuan chabi chu sakin amana khalve to tur thu chu asoi hongju chuan athalak sang te en kwalin hoyang alak sak ve te chu en tela alang tha ati na la ya mu chuan keima vek thau ka ni kha ti in adang aya a that bik na a shelem lawa anin lampan mai lovin hun tanga a peng le a anti turana ti zo lo ti in hongju chu a shil bok rasul ma se tuipui ka ma chuan an ding renga hoyang chuan a thil soitum first love chung changa ma a hongju in ari la ya asoi to soi zo matum chuan hongju chuan lo po chatwat ari zana thil thleng shim te ya chuan thupa choi to pin a thil soi sha chwa thei chin te chu ama fakna lam ani thau wangin thil poilu to ka soi na in shelo bok hoyang an a soi tum chu a sheve kem ti ya zo le po chuan a sheve ka ti a ani na taka chuan hoyang a soi tum tak te chu a ngai to thleng phamya lo zo ka ni thupa a choi vek top ringota hoyang chu anue zo zok hle hoyang anui mu chuan anui ve topa ari la ya asoi mani se atam zok chu a fakna vek ani thau ti le shamin hoyang anui chu a top chang hle an bo rak adan dewa wangin kar chung chu a en kwal vela uncle uka kara hian kala chuang ngai me alawa anal hle mai me tura tambok si ti in pakhat chu a met ve topa a chhuna in adjust chu nuama ti mel hle apa ngai da le tumma a me na lam adik lo zo ka me fu pa chuan rasul noya chuan a tu ver chu in hongin ro chuan a the na sa hle a khar thei bok si lo chu hoyang chuan va pui vatin tukveran khar fel nu chuan anin en chiang ren ron viau bok
Hongju in chu chatu ra ati nuwa Hoyang chu a chu chavata Hongju chuan a chutna chu a siam thathiam lo wangin a puina adi le nge bok Hoyangan a siam sak nuwa chuan in lampanin an ho a ro in a the hu na lai chu anin shu zui mol bok anin kotan thlen chuan Hoyangan ni hliap la ka tum chuan dangvatin atlan chho mai thai tho soya chwa a rwala mase rwa chu atam em wangin chhotang mai lovin Hoyang te varanda lam chu apan ri Hoyang po athleng ve thwaya Hongjui dar ro in anan na lai mu chuan a pot son vat nai taka an din dun chuan Hongju chu ain la sang le vata ni hlia pa mu chu banin a hodon thu soi chungin akal le ngal Hoyang chuan auding le in fried chicken ai puya asoma Hongju chuan a rod na chupom sakin a chho sana Hoyang ero a thil soi chu lo zeta wangin ain ho le fried chicken ber kher a soi chuak nu chu chul lo ti viau bok Hongju thong chuan Hoyang an fried chicken a soi dan chu nal alo ti ve em thunga mel cha ati awanga anal ti bi ka ni te chu a in ring bok nai taka anom dun lai khan akis do ni mo alo ti wang chuan a zak ve em ringot bok high school an kal hun lai lo langin library a Hongyang a kal ve lai chuan an miss pakhatin Hongju alo hawa a lekha bu recommend dan chu high school zir lai zia atana hawati sakani Hongju ero in ziak cha in ti viau thung Hongju chuan Hongyang a mu ralin a sui chata a lekha thon don te chang to turin a tur bok Hoyang chuan librarian ni angin chongzoi turin a shila Hongju ero in ngai poi modu lovin a chongzoi pha law midang point an ngai ven pha bok engwanga chang du me lo nge ani a zo chuan chana omlo po hi chana thawalom soifya khiranga yem ni ati saka Hongju ero in a chana chu a du khop lo hle a soi zakani po in lekha ajak tala chana peturin ati a chanai pelo chungpo a lekha athon reng chan che chu adu em wang che ni hi ati po chuan tinge chanu lekha thon ni si nangma hlir min pe ka alo ti a Hongju chuan a chanu berani wang ti in ani chu ni ila nangang hi ka du me alawang che ati bok Hoyang chuan chutiang thil boi pui chu no pang chhia thla ka ti hle khatianga lekha athon don chuan Korean zir charo se ti in a changa Hongju angin chong ring lo ma se midang in an shevek thung ka thil soi ho hi chu ka chanu nen in som na an nei lo keiman ka du thuwa soi ka ni hi ka chan chata ka ni angin kalo phur ma man yange milo she thiam don ya ti in a chan na chu engpo ni se heri nge shil turin ati a akal san zui bok classroom a sangpil chuan library Hongju a chan dan thu thang te chu a tak nge ni em azota Hoyang chuan chong kan nge taka man a ring law ma se Hoyang an anyal me lo chu a tak nge ni a ring ve ta a makati viau bok ma se me chne na changin le ka thon ilak sanga si lova I no thiam chin viau boka tunchum hi le kha thon do ni phur riau in ka sha sangpil chuan ati a Hoyang chuan le kha thon a don te chu langai lo ma se heji le kha thon te ero chu Hongju I hne na chang a don china wangin lazel chin hi alo ni midang shat pui lem lovin Hongju chu angai ven ru reng chin zok hi alo ni library re chhuap to kara thoma sha chuan phu zokin thom chhuana azong kwal Hongju chu lo mu thlu in alo nar na sa hle dokan na ain tau tur chu vengin akut chuan adanga akutalak son nuwa Hongju thil lo boi pui a mu chuan aban wat an mi sin a hauna khalo ni in lekha bu recommend dan tur azak cha lo ni Hongju muthila chuan azya chat sak ta veka Hongju in a har nuwa a lekha zia lai zon chuan a muthuk ma khan azyak nge in a sha ti vel chawa sheto a lekha la kero Hongyang an ada fel sak diam to a min le roll number in ziak ma se a thu ero Hongyang a zia veka ni thung phur taka Hongju in office apan lain a thopui te chuan an haider tlatloma a chan turo manga she thiam lo hle an manager in a kauta ka chuan enge mutak boi pui chin fel le tura om le to nianga in phurwak lo chuan akala an manager in an company 10th anniversary puala an animation siam tur chu an thok tha thei to don ti a shil chuan a phur hle an thopui tur pa chu a mel sha tir boka Hongju chuan junnu a mel a mu chuan
a phur na te a re chiang hle hoi yang po in ngai twa vung vung chungin office a chuan a thu a pu te a ngai chu a thalo zawk hial nak tu ka chuan kalet man lovang a ti ringota bekuk chuan korea lama an hna te chu a kuta a da vek thei ti in a ti tur bul ber a ti zo to wangin a le theilo chan tur a shelo hoi yang chuan kar khatal a cham li ala ngai thu chu a soi ve tlata hongju chuan a manager le junu te in biak na chu a ngai ven lo mel hle junu wan chata ka thopui tum lain a thopui na chan tur a she ve lem lo meeting zo nuwa junu chwa fel ve le manager chuan a office kal turin a ti a haudon ti a she sa boka chuan lam siamin junu beturin atan chuak ngal junu chuan alo chuak don ti she sa angmai chuan alo ngak bok an pahnia hun tholen nei ve le hongju chuan ana tho na muna anin kar tilang zonga tong to lo turin ati junu chuan amma a hongju in le khathuna pek to chu phorin heta isyak te hi dot ve kan ni ti ne emni ati an na tho dun chung changa hongju du thu sam ni chin te chu hongju chuan engma a du to law khang kha chu kanin chen ma thilani kha ati pon lama hoyang po aputia chuan a cham du chan makati em wangin azui kwal ringa meichia wanga ni ti chu a sha thiam meichia chu heji emoti in chutianga USA ana poimo te kalsan tur khopin a poimo ati pui ve chia law hoyang ero in athu soite chu angai poimo lem lau thung dor chunga hongjo mu chuan adinga bekuk po chuan enin junu nen an mu chu makanti hle hoyang chuan tungi ani azota abial pahlui lak tlak lo zetani so ti in hongju I torna sajia a shilve wang chuan a ho ve hle ringot hongju I dora changa lo chuak chu junu chuan a ron suya hongju chuan hoyang te pahni chu a mu ve ngal bok bekukan junu bia ka tum chuan hongju chuan a khap wata a thlawang honan a hau she don lo ti a shat wanga ni junu chuan abana chelin kalaka engril ru mai pu to lawani si chuan na kan thodun theilo na chan tura hle nem na thoduni du to si lo chuan min la du ti na ani em ati thinrim taka bekukin ro tum chu hoyang chuan tangin hongju chu a chelve junu chuan enga ma ngai lowin akara samchon a thei hil thule la turakal tur chuan a soma hongju po chuan a samchon du berani thu a soilang sha ma in kai chung chuan junu chu an kal san nal nal bok